Ako po nang dini. Hello guys! Naglalaro tayo ng garden. Huwag kayo mag-away naman! Guys, I wish you got one. tignan nyo yung guys. Tignan nyo yung pet ko. Ikaw na, Lodja. Medyo maganda sila guys. Naano na yung camera natin? Okay guys, tignan nyo. Tignan nyo yung garden ko guys. Tignan nyo. Tignan nyo guys. Woo! Garden niya daw. Ay, hindi naman. Parang lang sa kanyang garden. Hindi po yung garden niya. See anybody think it's good to you? Ay, ito din si Nicolo. You Ito guys. Simon. Ito yung mga botol ko guys. Adik ka na sa grow garden.